Bros, good morning, sir. Good morning. Good morning. Wetin happen? Abeg, I get small problem. Abeg. My husband pursue me comot for house. Abeg, I just want place wey be say I go just rest for some days. Abeg, abeg. I no know who you be now. And wetin you do wey your husband pursue you comot for house? We go dey talk that one later, but abeg, make I just find place wey be say I go just rest for some days, abeg. Anything you wan make I do, I go do am, abeg. Aye. Abeg. Nah, aunty, me, I no know who you be o. I no fit do that one o. See through parables. This one dey shock me. This one dey shock me. Stop, stop, stop. Anything wey you want, I go give you. Eh? Anything. Anything. Hey, wait now, wait. This one wey you dey do now, e dey do me thing in my body. Anyhow you want am, I go just give you. How many days you say you wan stay again? No worry, we go dey talk that one. Just place wey be say I go just fit sleep for some days. Abeg. Eh. Hi. See through parables. Oya, where we dey go? Where we dey go? This bros, eh? Where dey go? I dey come, eh? See, feel free. Na my house be this. Na only me dey. You understand? No fear. Wow. My wife don go 2 years leave. You understand? Just enjoy yourself. Just dey here, eh? Dey, anything wey you want, e dey house. Pure water dey there. Garri dey, fit drink garri. Just dey, anything, just enjoy. But I dey come now, now, now. But e get wetin I wan ask you. Wetin be that? Hope say you dey very active on bed o. I no dey like all this 1 minute man. I dey like 10 rounds, 100 rounds, you know that kind thing. I no dey like am at all. I be 20 hours. Mumu man. 20 hours in one round. See me. We dey do am, dey do am, dey go. I be 20 hours man. I dey come. I wan use this thing now. I wan go buy my one reconnecting kpekus. Okay. Ma buy am come. You understand? Na you go testify. You go run. Yeah, na. Oh, yeah, na. Okay, I dey wait for you. Okay. Bye bye. Where is woman? Mama, small body, big engine. Come, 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 come. Reconnecting kpekus. Ah, ah. Another person. Where your mama? She travel. She travel? Yes. E no get any time wey I dey come here wey your mama dey always dey house. Hey! Give me small body, big engine. Do am fast, 3,000. Fast, fast. I get big engine for house. Ma reconnect. May God not allow them, make them Put reconnecting kpekus, 3,000. See, so fast, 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 fast. You be mumu, you call other people mumu. Fast, fast. That engine wey dey house too big. Then you put long lasting, long lasting, 2,000. 1,000. Fast, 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 fast. 2,000. Then you put forever longing. Forever longing. We go make am, you no go fall. Put am 2,000. 2,000. Everything how much? 10,000. 10,000. Ehen. See, your mama dey owe me 5,000. Eh? This kettle na 5,000 dem dey sell am. So you give am this kettle. Tell am say make add am for that 5,000 e dey owe me. Take, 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 take. Bye bye. Wetin you dey buy now? Mumu man. You follow me from house dey come here? Ah, ah, I don dey follow you now. Ah, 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 wetin you dey buy? I come buy reconnecting kpekus. This na that reconnecting kpekus wey I tell you. Wey go make me last for 20 hours. Eh? Ah, as you buy your own wey go make you last for 20 hours, kuku buy my own na. So 20 plus 20 go be 40 hours. Ceteris paribus. Na so now. Oya, oya, sell my own, sell my exactly as you take sell am for am. Sell my own. Oya, oya, oya. Sell am, sell am. I no go fit handle am o. Ah, you go fit, no worry. They never show you say you be mumu. I don enter one chance. I buy am one chance now. Man, they never leave you. I no go fit go this one o. They have left you behind. Na you see the boot. The earlier you learn to be who you are, the better it is. Man, know thyself. You don't know yourself. Make I kukuma drink am for here now. Make the thing just. Ceteris paribus. You be mumu. Oya, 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 make we dey go, make we dey go. Ah. Make we dey go, make we dey go. I don enter one chance. Thank you very much for watching this episode from Mavlinks TV. I really, really, sincerely, I'm really, really happy about what you guys are doing, man. I appreciate all the love you guys are showing, man. I mean, you guys are really amazing. I thank you so much for everything. Thank you for the love. Thank you for the subscribers. Thank you for the likes, the comments, everything. So may God bless you, man. You guys are, man. I don't know how to talk. I no sabi speak English that much, but anyhow, I mean, what do you guys have to tell these people, man? Please subscribe to Mavlinks TV on YouTube. Thank you. You don hear am now. You don hear am. Wetin again remain? Just subscribe and turn on the notification, eh? Thank you very much. We love you guys, eh? We love you. We love you. Wait o, wait. I think, where are they? Where are they? Young lady watching this thing, you like this thing, you laugh. You know what's up now. Just Abeg, all of us want to beg you, man. Subscribe. Everybody, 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 come, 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 come. Do this for you guys. The video is for you people. Subscribe, subscribe. Everybody, please subscribe. All right, so what do I have to say? Please subscribe to Mavlinks TV on YouTube. Oh. All right, guys, thank you for watching that funny episode. Please don't forget to subscribe to Mavlinks TV. Go subscribe o. Na we dey do this video for. Go and subscribe. Shey you have watched the video, you no like the video, you like the video, you see everything. Eh? Just subscribe to the YouTube channel and please, abeg, turn on the notification. You understand? Turn on your notification post. Turn it on. Turn it on. See you next Friday. On Friday, on Friday. When I want to post anything. I want to see Friday. See this video now. Go and watch this video again. Oya, put am for the play. Thank you. You no wan cut again? See the rest no wan cut. Cut. Cut na. Abeg cut na. No cut. Shey you man dey spend 10 minutes.